Kha mane chini bo bwsa khoroktham tongo oro, tabuk to borok 6 bosorni, teisa le tornai, hinkhe masa tongo 8, 8.5 bosorni. Bono bo omtwi no hino borok, hinkhe omtwi to saya, mane pen rok bo sokok po bo, hinkhe dudu rok bo sep po, hinkhe bo omo hai dudu kolok rok sanani tam ortho. Sabo ba? Sabo khai? Oko tabuk Susmita bo saka, hinkhe o master bo omtwi no sao. Sabo khlai hino? Master khlaio ta. Tamo mung? Debashish Barua, wansa. Hinkhe Barua no ta, hinkhe chini kok bai khe wansa hino ta bono. Hinkhe bono title to chwng sana nangya. Hinkhe mane bo omo hai sikka kaisa borok kotor, bo porinani chwrai rokno omtwi kai khainani kunu dorkar kwrwi. Aboni bagwi chwng o master no salainai, master kaham maya khe chwng omo hai khe borok no naharwi pori riya chini bwsa rokno. Bobishoto chini bwsa rokno nosto khainani tongo. Nini chwrai bo da school rogo phaiya? Ani chwrai khoroktham pori oro. Masa khe 8.5 bosorni, masa tai mangni khe apher kwlaio borok, mane apher 6.5 bosorni kwlao. Bwswk rok baluk kha bo hai khe khlaimani chwrai rokni sakao? Chwrai rokni bo to phaimani baluk ya kho, hai phano se bo omo hai go sikango 3-4 din sikango bo omtwi khaikha, hinkhe ko miya rogo bo omtwi hino, miya to phailiya, uskango omko tang tomo shonibar dino chwrai rok phaijak. Hinkhe sukurbar dino ani chwrai saka, "Ama, ang no ringwi thangkha, hinkhe master thangkha, hinkhe omtwi le sao, hai phano chwng omo hai school o thangkha, hinkhe phaikha, hinkhe joto borok sob somoi school o bo kaham khe pori riya, akta akta pori rwo, hinkhe porima bo kaham kwrwi, charma bo kaham kwrwi, tai chwrai rokno omtwi rok khaio, hinkhe tamo khaina ba school o rohorwi omtwi school o omtwi khe tonwi chwrai rokno. Chini bwsa rokno porinani bagwi charmani kaham tongna nangnai, porima bo kaham tongna nangnai, master bo kaham tongna nangnai. Sobab bo hamna nangnai chini bwsa bwtwino bagwi phwrwngna bagwi. Sobab hamya borokno chwng toniya." Mo school mung tamo? Bishnu Debbarma Parani school, Jami school.